Iha períodu kampaña eleitorál, povu iha esperansa katak Prezidente Repúblika eleitu bele dezenvolve Timor-Leste. Tuirmai, ita akompaña povu nia lian. Ita esperansa katak husi eleisaun ne'e sei rezulta prezidente ideál ida ba ita-nia nasaun, i nune'e bele rezolve problema balun ne'ebé mak eziste iha ita-nia rai. Kontinua saida servisu sira ne'ebé mak prezidente atuál halo hela, i depois halo tan buat di'ak balun ne'ebé mak bele fó moris di'ak ba ita-nia komunidade Timor-Leste em geral. Prezidente ida mai para depois nia bele implementa tuir lei i oinsá atu bele motiva órgaun sira seluk atu servisu bazeia ba lei ne'ebé mak eziste iha ita-nia rai, ita-nia Konstituisaun ho lei sira seluk hotu. Hanesan jerasaun foun, ha'u hakarak ema ne'ebé iha kapasidade ne'ebé natoon atu nune'e bele lidera nasaun ne'e ba oin. Nune'e bele halo sustentabilidade nasaun, dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e bele la'o ho di'ak liután. Ita-nia perspetiva kona-ba iha prezidente foun ne'ebé atu mai husi tinan 2022 to'o 2027. Tanba ne'e atu sai prezidente tenke iha kapasidade ne'ebé di'ak atu halo jestaun ba iha dezenvolvimentu nasaun nian. Ami hili ami-nia prezidente, maka ne'e kuandu bainhira ami vota, kuandu prezidente ne'ebé kuandu sai tuur ona, tenke tau matan ba povu sira ne'ebé ke iha área rurál sira-ne'e. Tanba iha área rurál sira-ne'e, ita haree ba sei iha nakukun hela. Seidauk hetan naroman. Ida-ne'e mak ami importante.